Kulona ke umzekelo, sinezi bhokisi zintathu zifanayo, zinobunzima obulinganayo. Kodwa ke asibazi ubunzima ukuba buthini na. Into esiyaziyo ke kukuba, ukuba sidibanise zontathu ezi bhokisi kweliya cala langasekhohlo, bulingana nobunzima bezaa bhokisi zisithoba zingasekunene. Lilonke ke, kweliya cala langasekunene sineebhokisi ezisithoba, inye ilingana nekhilogram enye, kodwa ngasekhohlo sinezi bhokisi zintathu singabaziyo ubunzima bazo nesiza kuzibiza ngokuba ngoo-X. Kumzekelo wethu odlulileyo, besisuse iibhokisi ezintathu macala, kodwa ke akuzokufana kulo umzekelo kuba ezi singazaziyo zizodwa ngasekhohlo. Siyabona ke kodwa ukuba isikali sethu siyalingana macala. Loo nto ithetha ukuba ubunzima bezi bhokisi zingo-X bulingana nobunzima bezaa bhokisi zisithoba ngasekunene. Make sicinge ke ngoku ukuba singakwazi na ukwenza i-equation ecacisa isikali sethu. Xa sijonga ke isikali sethu phaya ngasekhohlo, singabhala ngokuba sino-x simdibanise no-x, siphinde simdibanise no-x. Masiyibonakalise loo nto ngokuthi sibhale phaya kwi-equation yethu uba sino-x simdibanise no-x, siphinde simdibanise no-x. Kweliya cala langasekunene singabhala ngokuba sino-1, siphinde sidibanise u-1, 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 bade babe sithoba. Iyonke ke loo nto ilingana nesithoba. Sibe sikwazile ke ngoku ukwakha i-equation ngohlobo lwezibalo. Nanjengoko ke kungekho enye indlela elula esinokuyibonakalisa ngayo le nto iqhubeka kwesi sikali sethu, ngasekhohlo singakwazi ke ukudibanisa aba x sibe no-3x. Loo nto ke ilingana nesithoba kweliya cala langasekunene. Masibhale ke naye sibonakalisa ukuba ngaba u-3x ngasekhohlo ulingana nesithoba ngasekunene. Umbuzo ke ngoku, yintoni na esinokuyenza ngohlobo lwezibalo ukuze sisombulule le nto siyibonayo apha ingu-3x olingana no-9, ukuze sifumane ukuba u-x emnye ulingana nabani na? Make siyicinge ke le nto. Kumzekelo wethu odlulileyo, siye sathabatha iibhokisi ezintathu macala saze sasusa u-3 kuwo omabini amacala e-equation yethu. Kodwa ke le nto ayizokusebenza kule equation. Umzekelo, xa sinokuthabatha u-2x macala kwi-equation yethu, siza kushiyeka no-3x sithabathe u-minus 2 ngasekhohlo. Make sibonakalise ke lo mzekelo wethu phaya kwi-equation yethu. Xa sinokuthabatha u-2x ngasekhohlo, siza kushiyeka no-3x sithabathe u-2x. Ngasekunene sishiyeke no-9 sithabathe u-2x. Sibe ke ngoku siza kushiyeka nokuba u-x wethu ulingana no-9 sithabathe u-2x. Sibe ke ngoku asikwazanga ukuyifumana impendulo yethu. Into esinokuyenza ke kulo umzekelo kukwahlulela ngeqhezu elingu-1/3 macala kwesaa sikali sethu. Loo nto ingashiya silingana isikali sethu macala. Xa siyibonakalisa ke le nto phaya kwi-equation yethu, siza kuthi siphindaphinde ngu-1/3 kuwo omabini la macala e-equation yethu. Masitsho siyibonakalise naphaya kweliya cala langasekunene. Ithethe ukuthi ke le nto phaya kwisikali sethu sisusa iibhokisi ezimbini. kweliya cala langasekhohlo, lo gama sisusa zibe ntandathu ngasekunene. Inoba ikhona into ekuxakileyo nekuxelelayo yona ingqondo yakho ngale nto siyenzayo apha. Ukuba ibhokisi nganye phaya kwisikali sethu ngasekhohlo ilingana neebhokisi ezintathu ngasekunene ngobunzima, yiyo loo nto ngebhokisi nganye esiyisusayo ngasekhohlo kuza kufuneka sisuse zibe ntandathu ngasekunene. Ngokwezibalo ke, xa siphindaphinda u-1 over 3 ngo-3x siza kushiyeka no-x. Kweliya cala ngasekunene, xa siphindaphinda u-1 over 3 ngo-9 siza kushiyeka no-3. Loo nto ke ithethe ukuba u-x ngamnye phaya kwisikali sethu ulingana no-3.